Venga, va, vamos a jugar a un juego. ¿Qué os parece? Vosotros me decís qué velocidad máxima alcanza vuestra moto en primera y en sexta. Y yo tengo que intentar adivinar qué moto tenéis. Si alguien sabe la respuesta de otro, que lo comente, que aquí jugamos todos. Así que, ¿quién empieza?